Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Welcome back to channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Mohon dukungannya teman-teman. Like-nya, subscribe-nya. Jadi kita di sore hari ini coba-coba memasuki hutan. Katanya di sini sering terdengar suara orang teriak-teriak. Jadi semuanya begini teman-teman, ini sini dalam hutan. Jadi saya coba masuk di tengah-tengah hutan. Jadi di sini saya sendiri, ada yang menemani. Sini mungkin banyak ikannya teman-teman, atau ularnya. Saya juga merasa merinding teman-teman di sini. Jangan sampai ada anaconda atau binatang yang lainnya. Jadi ini di sore hari teman-teman. Ini sekitar jam berapa nih? Jam 5 kah? Sini batunya juga agak cadas-cadas, tajam-tajam. Ini dalam teman-teman. Saya juga merinding teman-teman, jangan sampai ada binatang. Di sini sejuk teman-teman, sejuk, airnya ini tempat tercemar oleh manusia teman-teman. Di sini jadi mulai gelap teman-teman, sore hari. Orang di sini di atas sana teman-teman ada jalan, itu jalan ke kebun warga. Jadi kita melakukan penelusuran di sore hari. Kalau malam di sini saya juga agak-agak ngeri-ngeri atau takut karena sampai ada binatang-binatang berbisa, apakah ular. Jadi di sini juga dikeramatkan juga oleh warga sekitar. Jadi jarak dari tempat ini ke pemukiman warga itu sekitar 5 kiloan, 7 kiloan. Cukup jauh teman-teman. Jadi ini menjelang maghrib. Lagi masih kelihatan kayak terang teman-teman. Tapi ini sudah menjelang maghrib, sekitar jam 5-an. Jadi saya coba-coba atau beruji nyali di sini. Katanya warga di sini ada waktu melintas di jalan sana, ada mendengar suara seperti orang teriak, seperti orang mencuci baju, baru suara anak-anak kecil, seperti ada orang pesta mencuci di sini teman-teman.
atau satu kampung mencuci menjelang maghrib, teman-teman. Jadi saya dikatakan menjelang maghrib itu sudah ada suara-suara di sini. Jadi saya mulai penyusurannya di sini, teman-teman, menjelang maghrib ini. Jadi teman-teman yang jadi tim pantau saya, sini ada teman. Ini batu ini juga. Ini batu, teman-teman. Ini batu, teman. Batu. Di sana ada suara seperti suara meraung atau apakah? Coba kita ke sana. Ini medannya sulit, teman-teman. Sangat sulit, sangat sulit. Aduh. Di sini banyak laba-laba, teman-teman. Sini jarang orang masuk ke sini, teman-teman. Cuma saya. Coba stay kamera dulu, teman-teman. Di sini kita staykan kameranya sini, teman-teman. Oke, teman-teman, kita staykan kameranya. Oke, teman-teman, mungkin sudah cukup dulu video pendek saya ini, teman-teman, atau video penyusuran sore hari ini. Jadi semoga terhibur, semoga yang nonton, yang like, yang share, semoga rezekinya dilimpahkan, diberikan kesehatan. Amin, Allahumma amin. Dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video berikutnya.